Ureueng inong carông, bèk tinggi-tinggi. Tunggèe dia, Bu. Tunggèe. Hana ngon bayeue na mahkamah. Meunyoe hana ngon bayeue jeuet keu utang, han glah atau meunyoe meuneuk taneuk tobat. Kan syarat tobat ideh lari daripada maksiat. Sesali maksiat yang sudah kita lakukan. Berjanji sungguh-sungguh dalam hati tidak akan pernah kembali lagi. Yang keempat, meunyoe na utang ngon gob, wajéb bayeue. Meunyoe na taupat gob, wajéb lakèe meu'ah. Nyan tamah syarat. Jadi, sigohlom nyang wajéb kiban, Bu, biasa na ureueng na khanduri meuteugeu, ureueng gonda rakan-rakan ngon teuh ngon lakèe meu'ah. Ha, nyoe. Baru lagèe nyan. Nah, geuyue. Bahkan sunat geutanyoe tameudoa keu ureueng jak musafir, teumasuk jak, woi kheun jak u Tanoh Suci. Alheuh nyan watèe geuwoe Tanoh Suci, sunat tajak taziarah geuh. Di ureueng woe Tanoh Suci nyan sunat geumeudoa keu geutanyoe nyang trôh. Ya, kan jieb-jieb ie meuzam-zam tok. Leueng jaroe, yue leueng jaroe nyang bak ureueng nyang woe jih. Buka haji, baca doa bacut. Amin geutanyoe, meunan. Nyan ayat nyan ladôm hana muphom geutanyoe. Reuncana tajak bak awai talakèe ie meuzam-zam. Lakèe oleh-oleh. Doa talakèe, sabab pakon nyan mantong gobnyan keulimeh-keulimeh doa mustajabah bak gobnyan. Taziarah ureueng nyan tayue meudoa. Ie zam-zam nyan geupuwoe keunoe peue syafaat nyan, Bu? Ie meuzam-zam. Geupuwoe sigoe sunat tajieb, karena ie meuzam-zam nyan dapat ipeugadôh peunyakét. Ie meuzam-zam nyan kan gleh até, gleh até Nabiullah kan? Nabiullah Ibrahim, gleh peudeuk, gleh pruet Nabiullah, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad watèe geupeugleh lé malaikat, kan ngon ie meuzam-zam geurhah. Karena ie meuzam-zam nyan geupeugah, ie meuzam-zam nyan ubat segala ubat. Ubat segala ubat menurut tanit. Nyoe tanit puléh tanyoe sakét pulen, puléh sakét pulen. Ya, geuyue nit lagèe peue peureulèe. Nyan tajieb ie meuzam-zam. Ya. Ka, nyang inti nyang taneuk peugah, nyoe doa keusukaran peunghidupan, susah lah udép, galau, nyoe ka. Teuh teuma doa jih mak gadôh galau. Ya, paphai nyan meuseu na ureueng inong teugalau-galau sabe-sabe, na ureueng agam teugalau-galau sabe-sabe, nyoe paphai pri. Bèk gadoh peugah that susah ku Abu. Ka. Ya. Teuh teuma doa nyan keu mandum bismillahi. Bismillahi. Ala nafsi. Ala nafsi. Wa mali. Wa mali. Wa dini. Wa dini. Allahumma raddini. Allahumma raddini. Bi qadaika. Bi qadaika. Wa barik li. Wa barik li. Fima quddirani. Fima quddirani. Hatta. Hatta. La uhibbu ta'jila. La uhibbu ta'jila. Ma akharta. Ma akharta. Wa la ta'khira. Wa la ta'khira. Ma qaddamta. Ma qaddamta. Itu doa galau. Doa keusukaran peunghidupan. Nyang keu nyan teuh pai. Arti jih apa artinya? Arti deungon nama Allah ateueh jiwa lôn, deungon nama Allah ateueh harta lôn, deungon nama Allah ateueh agama lôn. Ya Allah, ya Tuhan lôn, raddini, neuridha, raddini, neupeuridha lé Droeneuh akan lôn deungon keuteuntuan Droeneuh. Wa barik li fima quddirani, dan neubeureukat bagi lôn bak barang-barang nyang ka neukuasakan lé Droeneuh keu lôn, ya Allah. Hatta la uhibbu ta'jila ma akharta, sehingga lôn hana cinta lôn neujak peuseugera ata nyan memang neupeuduek akhé lé Droeneuh. Sehingga lôn hana cinta ata nyang neuneuk peuakhé Droeneuh beuawai teujadi. Kiban nyang neupeugét lé Droeneuh, ya Allah, lôn cinta. Ha. Peue nyang neubri lé Droeneuh kamoe cinta, ya Allah. Kamoe ridha, kamoe teurimong. Nyan bah. Amin, amin. Nyan keuh nyan doa, ya, untuk meridai kehidupan. Jadi, watèe ka meurang gadoh tarang rib kehidupan beutôi. Gadoh tafai susah beutôi. Teulah ku meulakoe ngon gobnyan. Nyan ureueng inong. Di ureueng agam meunan cit teulah ku meupeurumoh ngon jih. Ha? Hana na teulah, meuseu hana lé meuseu. Kah? Ka éh nan janji Allah. Di agam mita laén, di inong mita laén, peue nyang geubôk. Ayo. Hana payah kubok-kubok, hana payah surak-surak. Berarti ka inan jodoh. Ha. Susah, bang. Nak tambah keudeh lhèe boh teuk, bang. Susah, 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 susah. Tergolong susah, bang. Nyan susah pun. Susah tamah. Nyan susah hana keudè. Kan kena tambah keudè. Nyang keu susah hana keudè, watèe ka na keudè, susah lom. Ha. Tambah lom. Susah untuk tambah keudè, kan. Kalau belah moto, susah beuna moto. Ha. Nyang ubé buet meunoe, ya Allah, lôn teurimong peue nyang ka neupeuteuntèe lé Droeneuh kamoe jalani. Ya. Karena geutanyoe barô bahagia udép teuh, ridha teupeue nyang ka geubri lé Allah tajalani. Ya, bersyukur. Ya, bahwa tidak terjadi segala sesuatu tanpa ketentuan daripada Allah. Ya. Singkatnya, apa yang terjadi hari ini bagi pribadi kita dan lingkungan kita, itu yang terbaik bagi kita. Nyan nyang gèt keu geutanyoe. Ya. Allah geupeugèt geutanyoe lagèe nyoe, meunan gèt. Ya, beubahagia teuh, beuridha teuh tateurimong. Ya, nyan barô teumasuk daripada hamba Allah nyang ridha ateueh keuteuntuan Allah. Ada mula boleh dak Allah geubri nyang teuh, bukan nyang talakèe, Bu, tapi nyang tabutuhkan, Bu, kan? Ha. Apa yang, Bu? Allah tak pernah menerima, aku tak pernah menerima apa yang aku minta, tetapi aku menerima apa yang aku butuhkan. Ya. Nyan bait daripada doa Syekh Ibrahim bin Adham nyang meutuléh bak batèe idéh di Yerusalem. Nah, Syekh Ibrahim bin Adham salah sidroe aulia. Gobnyan peue kheun geuungkapkan, peue kheun peurasaan até geuh, "Lôn hantom lôn teurimong peue nyang lôn lakèe bak Allah, teutapi Allah geubri peue nyang lôn peureulèe." Ya, betul. Ya. Hai geutanyoe patôt tajak ngon seukupi uroe nyoe meuteue. Ka talakèe peusawat jet tempur, ka? Ha. Nyoe meuteue meunoe. Nyoe talakèe geutanyoe meuteue beubagaih na rah barô umu ka 37 meuteue. Ya. Ha? Rah barô hana kunjong na, nyan na sipupu. Ya. Galom watèe geubi keubutuhan nyan pakon? Na sesuatu nyang belum talakukan. Na rahasia. Na rahasia. Ya, hana siap lom geutanyoe talewati ata nyan. Barô siap geutanyoe meunoe-meunoe modern. Ya. Ya, wét keunoe sigoe, wét keudéh sigoe, poh 4 malam barô woe. Ka? Lheueh suboh barô. Lheueh suboh barô éh. Ya. Nyan mantong meunan. Jadi, han geubi lom lé Allah. Aci tajaga ya jamaah suboh, beurôh tanyoe. Nyan insya Allah kan, nyan lôn pih mantong udép jeuet tati. Han meulingkeut thon, insya Allah ka taintat-intat. Dengan mengah mulai ju. Nah. Insya Allah hana lingkeut thon ka intat-intat. Na sidroe muda. Ya. Nyoe hampah jih hampah ka tujoh boh jih barô han breh-breh. Hana jadi-jadi. Ha, bak saboh uroe trok teuk nongkön teuk. Na reuncana meukawen? Na reuncana meunikah na? Boka peue nyang lôn kheun reuncana patéh, patéh. Nyoe puasa nyoe ka lut. Gèt. Lheueh puasa insya Allah nikah. Bak 6 uroe raya insya Allah nikah. Amin, amin. Nyoe meunan cit nyoe teumeucara keu sidroe ureueng. Ka? Ha, jamaah suboh, kakang. Jamaah suboh nyan jak telepon hamba nyang na i Meunasah Gadong kan? Ka? Ha. Meunan beutôi jeh? Iban cara. Nyan insya Allah nyan. Nyan lôn peugah keu nyoe, nyoe kon peue kheun kon pura-pura nyoe. Insya Allah hana meulingkeut thon ka taintat-intat. Amin. Insya Allah. Amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Ya, bah. Nah, insya Allah be keubutuhan geubri lé Allah. Ya, insya Allah. Ya, bah. Ya. Doa setelah selesai salat tahajud. Nyoe tabaca doa lheueh seumbahyang tahajud. Peue doa payah tabaca hai Teungku? Barokah Nabi tabi na seumbahyang tahajud ilôn. Kiban cara seumbahyang tahajud? Hai bu, peue kheun? Tanyoe taneuk beudôh suboh, bak awai bacut tabeudôh. Bang. Surat, surat, surat. Wah? Surat pun. Rakaat pun, rakaat pun, apa? Qul ya ayyuhal kafirun. Nyan qul huwallahu ahad. Nyan nyang na geupeugah, nyang laén sunat cit takheun, mai leubeh afdal nyan kah? Bang. Ka. Ha, doa lheueh taseumbahyang tahajud. Cit keu mandum, Allahumma rabbana lakal hamdu. اللهم ربنا لك الحمد. أنت قيوم السماوات والأرض. أنت قيوم السماوات والأرض. ومن فيهن. ومن فيهن. ولك الحمد. ولك الحمد. أنت ملك السماوات والأرض. أنت ملك السماوات والأرض. ومن فيهن. ومن فيهن. ولك الحمد. ولك الحمد. أنت نور السماوات والأرض. أنت نور السماوات والأرض. ومن فيهن. ومن فيهن. ولك الحمد. ولك الحمد. أنت الحق. أنت الحق. ووعدك حق. ووعدك حق. ولقاؤك حق. ولقاؤك حق. وقولك حق. وقولك حق. والجنة حق. والجنة حق. والنار حق. والنار حق. والنبيون حق. والنبيون حق. ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. والساعة حق. والساعة حق. اللهم لك أسلمت. اللهم لك أسلمت. وبك آمنت. وبك آمنت. وعليك توكلت. وعليك توكلت. وإليك أنبت. وإليك أنبت. وبك خاصمت. وبك خاصمت. وإليك حاكمت. وإليك حكمت. فاغفر لي ما قدمت. فاغفر لي ما قدمت. وما أخرت. وما أخرت. وما أسررت. وما أسررت. وما أعلنت. وما أعلنت. وما أنت أعلم به مني. وما أنت أعلم به مني. أنت المقدم. أنت المقدم. وأنت المؤخر. وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت. ولا حول ولا قوة. ولا حول ولا قوة. إلا بالله العلي العظيم. إلا بالله العلي العظيم. Nyan doa lheueh seumayang tahajud. Doa supaya terhindari dari puen, supaya terhindari dari bencana-bencana kebakaran, ya, kecurian, fitnah, dan lain sebagainya. Ya, doa nyoe payah tabaca Teungku Supri. Ya, gri, gri kah? Ya. Nyang keu doa nyoe payah tabaca, mangat jiôh daripada bencana tutong. Mangat jiôh daripada jiceumeucu gadôh nyoe gadôh jih. Mangat jiôh daripada fitnah dan mangat jiôh daripada peukara-peukara bala nyang laén. Toh teuma doa jih tabaca keu mandum, bismillahi masya Allah. بسم الله ما شاء الله. لا قوة إلا بالله. لا قوة إلا بالله. ما شاء الله. ما شاء الله. كل نعمة من الله. كل نعمة من الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الخير كله بيد الله. الخير كله بيد الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الله. لا يصرف السوء إلا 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 الله. Nyang keu nyan tabaca, teudu bak sut kampung jih. Ha, teudu bak sut nyan baca. Ha, tuléh beuraya tipèe inan. Soe yue tuléh, Abu bah. Ha, inan bak sut baca. Ha, mengaji, oh. Ya Hayyu Ya Qayyum jeuet, Ya Hayyu Ya Qayyum geutanyoe bèk le tamasalah ataupun na masalah tapi na jalan untuk talakukan penyelesaian. Ya, dan bèk brat teuh pikeran teuh, bèk sampai herot. Ya. Ya. Putôh kawan. Ya, bèk putôh kawan. Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya Hayyu Ya Qayyum kheun. يا حي يا قيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت. سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحانك إني كنت من الظالمين. Nyan ada raya that masalah, insya Allah siap tahadapi. Amin. Ya, tetap geubicara lé Allah untuk kokoh geutanyoe. Watèe teuingat teuh keu masalah, sabe-sabe tabaca. Jumlah jih leubeh banyak leubeh baik. Ya, watèe teuingat masalah, teuingat laju, "Ya Hayyu, Ya Qayyum, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan na tamah seubeutôi jih bacut teuk. Astaghfirullah. Wah, makasih. Peungaséh kaméng deungon naleueng, peungaséh ureueng deungon beulanja. Ya. Bloe gaséh sayang Allah pasti geutitép gaséh bak makhluk Allah. Nyan doa peungaséh nyang hakikat. Ya, titip kasih sayang kepada Allah pasti akan dikasih dan disayangi oleh makhluk Allah. Titip harap pada Allah pasti akan diharap oleh makhluk Allah. Idéh kubah mandum. Ya. Idéh takubah insya Allah. Nah, beuneung tujoh warna. Beuneung tujoh warna, ka? Lôn tupuk mata, lôn tupuk bantai malam Jumaat, nah. Nyan pane meunan. Hah? Hanjeuet, itanyoe ipat Allah teuh. Bak Allah ipat. Ya Hayyu Ya Qayyum, Allah nyang Maha Udeb. Ya Qayyum, Allah nyang Maha Mengurusi segala kehidupan. Ya Wadud, ha? Ya Allah nyang na gaséh sayang, ha? Ya Wadud, Ya Rahim, sehingga geupeugah soe nyang baca sigohlom geumeudoa Asmaul Husna kan mustajabah doa. Asmaul Husna tabaca. Ha. Ka. Ya Hayyu, Ya Qayyum. Nyoe ingat keu geutanyoe nyang masalah. Peue masalah lam keuluwarga, masalah lam bisnes, masalah ngon ureueng laén, macam masalah. Perbanyak membaca Ya Hayyu Ya Qayyum, insya Allah geupeugadôh gundah nyan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan pat geutuléh teungku dalam kitab Abwabul Faraj karangan Said Al-Maliki Al-Hasani. Inan geutuléh le that inan tarekah-tarekah peunutoh-peunutoh daripada imam-imam sufi lagée Imam Asy-Syazali. Le that inan peunutoh lam kitab Said Al-Maliki tersebut. Ya, termasuk lôn rumpok, geutuléh, soe nyang meumasalah, sebanyak apapun masalahnya, sebesar apapun masalahnya, perbanyak membaca Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Hayyu, Ya Qayyum, takheun. Beungon jiwa teuh. Beutaresapi, ya, insya Allah. Ya, nyan jeuet teh ngu. Ya, nyang meukat masalah ngon utang. Nyang laén-laén, nyang ka meukawen masalah ngon bah meukawen. Ha? Anan untuk glah utang. Keubunoe keunan tapeurunoe untuk glah utang geupeugah sibeurangkasoe. Keuneuk lakée utang. Keuneuk lakée utang neuamai beusunggoh, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Nyan insya Allah watée neupeugah muphom hana peuko-peuko. Nah. Nyan hai pura-pura hana deungoe. Nah. Ya Hayyu ya Qayyum. Nyan nyoe kan. Nyan ilôn pernah lam saboh masa lôn jak u Malaya, toke-toke geupeugah susah geuh. Malam harôh jak pasoe péng, lam ikon nyoe jih keu ka. Hai, kiban cara, hai, tanyoe kan beurangkasoe tameungon cara tabantu meunurot droe meuseung. Lôn tuléh bak sut nan lôn tuléh, "Ya Hayyu, Ya Qayyum." Jangan lupa dibaca. Siapa yang duduk di sini, semua harus baca. Jak kali kedua, alhamdulillah, Bu. Ka glah mandum, ka seuleusai ngon gob. Inoe ka aman teuh, walau na utang hana le. Ha? Nyan di antara ungkapan-ungkapan mereka yang sudah mengalami masalah dan memperbanyak membaca Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya. Lam keluarga meunan cit peurumoh reuton meuteue. Kah? Yue kheun Ya Hayyu Ya Qayyum. Woe tanyoe yue kheun Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya, adak jeuet meunoe, beuleu walau seunang, teungoh seunang beuleu tayue ulang-ulang ata nyan. Supaya watée susah, meuulang-ulang. Ya, ban, meuulang-ulang ata nyan. Reuton lakoe, reuton peurumoh ngon seubab aneuk dan lain sebagainya. Nyan peuleu Ya Hayyu Ya Qayyum. Insya Allah kelar semua masalah. Geupeugah lam saboh hadis. Tanyoe nyang le that utang. Geuyue baca, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamidu ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika wa bita'atika an ma'siyatika wa bifadlika amman siwak." Walau na utang teuh bée gunong geupeugah, nyan teutap geuseuleusaikan lé Allah deungon cara Allah nyang hana tasangka-sangka. Nyan beubaca. Ya. Amai apa? Ya, amai, amai. Ya. Betul. Ya, betul. Ka, nyan ka puna pertanyaan. Nyang karap po teungoh 12 hari. Dok, na nyang dapat mai pada 12, Bu. Ha? Baru pon 10 lewat. Ha, baru 10 lewat. Beres, Bu, malam ni beres, beres. Ka, na doa peugah utang. Punya gojan wan kan? Beres, eh? Na doa peugah utang. Beres, sama dulu, sama. Doa lakée utang. Lama peugah ni, Bang. Kata beutôi dah baca doa beurijang je utang kita ni. Doa lakée utang, doa kena utang. Nyang kah? Amin, amin, amin. Guna pertanyaan lom. Nyang ba. Padok, pernah padok? Nyoe karap habéh. Paham hafal dalam belajar. Bék tapa-apa ina tingat teutan. Ha? Jak beuet sabe-sabe geutanyoe sapu meusaboh pucok doa han tingat teuh. Peue nyang geupeugah lé Abu sapu tan taingat. Nyang na taingat di geutanyoe pu, nyang na taingat kiban cara taolah nyoe péng bri tamong péng nyan. Hai péng nyan teutap itamong nunggu, sabe lôn peugah goe. Meunyoe bicara pui kheun eumpung dan eumpeuen, jangankan geutanyoe nyang makai, nyang hana makai nyoe. Nyoe ingat gata, untuk eumpeuen dan eumpung, jangankan kita yang berakal, yang tidak berakal pun bisa mencarinya. Hai meuriek na eumpung ih. Dai teuoh mita eumpeuen. Meuruwa na eumpung ih. Iteuoh mita eumpeuen. Ceurapée na eumpung ih. Dan iteuoh mita eumpeuen. Untuk beda geutanyoe ngon awak nyan kiban. Mita ileumé, amai ileumé. Ya, mita ileumé, amai ileumé. Mita ileumé, amai ileumé. Hai kodrati nyan. Peugöt rumoh, nyan kodrati geutanyoe makhluk. Peugöt teumpat tinggai. Nyang hana teumpat tinggai na binatang hana teumpat tinggai, lutông. Sibén. Sibén biasa ka asai ka ujeuen keudeh jok peudeh trieng jih. Peugöt rapat, rapat pajan peugöt rumoh. Ka? Kena geukheun. Kena geukheun kan rapat lagèe rapat bu, kena geukheun. Rapat lagèe rapat bu. Watèe ka tu, watèe ka peureulèe, ka peugöt rapat. Tem karat. Hana pih hana keusimpulan. Ya, rapat geurapat bu ke, eh? Geusét lom, eh? Nyang keu taingat, meunyoe untuk peugöt rumoh dan mita raseuki, nyan kodrati makhluk. Nyang kodrati kheun, kodrati makhluk pasti bisa, insya Allah. Cuma yang berbeda dengan mereka apa? Mencari ilmu dan mengamal ilmu. Karena tidak diciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah. Dan hanjeuet ibadat nyan tanpa ilmu. Ya, bah. Harus sama gurèe, Bu. Nyoe, nyang bah péng pun tapike sabe-sabe. Sit ka nyan tapike, dah hana tapike ka keunan sit. Ah, hai meunoe ti tapike meunyoe hana taolah, kiban cara meuolah. Ya. Ayo. Ah. Nyan atap memang kodrati teuh hana payah susah tapi. Lagèe ureueng nyang meunyoe na aneuk, meunyoe kumeukawen, toh kiban cara kubi bu aneuk gob, pun susah. Watèe ka meukawen, ka geubi lé Allah Taala keubutuhan dua boh pruet. Geubi dua boh pruet, na aneuk, geubi lhèe boh pruet, na meutamah aneuk, geubi peuet boh pruet. Bèk usah-usah teuh. Saboh inong geubi saboh pruet. Na dua boh inong geubi dua boh pruet. Nah, meunan jih. Karena luwah that keukuasaan Allah dan han abéh-abéh perbendaharaan Allah. Nah. Mang tinggai bak geutanyoe, tok yakin teuh hana. Ya. Bèk lagèe tuléh lé awak-awak nyoe nyang yue kabi gob keunan, untuk apa punya anak banyak nanti melarat keunan. Nyang beuna awak hana yakin keu Tuhan, nyang program kafé. Tuléh lé inan meunyoe umi neukabi abu pun seunang hati. Ya. Eh? Nyang pane, beu buet ipak bak Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana meusaboh meulata pun ateueh rhueng bumoe nyoe, meulainkan bak Allah rizki. Tanyoe hai Nabi nunggu. Bak saboh uroe Nabiullah Sulaiman geuhôi lé Allah Taala. Karena Nabiullah Sulaiman na pangkat nabi, na pangkat kaya, pangkat raja lom. Ha? Geukheun lé Allah Taala, "Ci peutaho siat hai makanan hai Sulaiman, untuk bi makanan eungkot dalam laôt." Geupeusaho lah lé Nabiullah Sulaiman, lé Nabi Sulaiman bala teuntara dari jin dan dari binatang-binatang mandum-mandum. Untuk peutaho makanan, nyang makanan nyan geutumpôk di sampéng laôt untuk geubi makanan eungkot. Singkat cerita, watèe ka meutaho, ibeudôh eungkot hitan geukheun lam kitab, lam hadis. Hitan nyan meunyoe geutanyoe kheun ureueng Aceh, eungkot tanggong bumoe. Meukeungkot nyan han sép. Makanan nyang geupeutaho lé Nabi Sulaiman meukeungkot nyan han sép. Nyan dub kaya Nabi Sulaiman. Soe bri teuma makanan eungkot? Allah. Soe bri makanan peue kheun cicém nyang na lam glé? Allah. Man meunyoe makhluk nyan geubri raseuki, geutanyoe kon geubri cit. Tinggai uroe nyoe mantong meunoe, bèk jeuet keu ureueng nyang hana mensyukuri nikmat. Bèk jeuet keu ureueng lheueh desya hana tateupeue nyan desya, lheueh salah teuh hana tateupeue nyan salah, lheueh peue kheun silap teuh hana tateupeue taubat. Nyan cara tateupeue untuk tobat deungon ileumèe. Nyan keuh peurjalanan mandum nyang silap, khilaf geutanyoe, baik, buruk, nyan puta-puta nyan. Meuputa-puta. Maka geupeugah geutanyoe, "Jangan dirimu seperti pelita, menawan diri sendiri, menerangi yang lainnya." Tanyoe bèk lagèe panyöt culot, gadoh lheueh gob hana gèt, tapi droe teuh cukup brat hana gèt. Ya, ban. Sehingga ka lôn peugah-peugah lom meunoe, seandai jih na aéb gob, nyang aéb nyan ka itobat, mantong geutanyoe tujuan sabe-sabe tapeureundah gob, tabuka-buka aéb gob. Nyan han geupeuaéb geutanyoe ureueng buka aéb gob nyang ka itobat, sigohlom geutanyoe tapeubuet aéb nyang sama. Ya, sibarang kasoe nyang buka aéb gob nyang aéb nyan ka itobat, han geubi maté geutanyoe nyang buka aéb, sigohlom geutanyoe peubuet aéb nyang sama. Nyoe hati-hati. Maka jih hana urusan bah gob, bah droe urusan. Meunan jih. Nyan cukup rilek geutanyoe, dum ho tajak bereh. Hana usah tapi. Nyoe pat taduek geutanyoe, bak neujoh gob, bak neujoh gob mupat. Nyoe peukara untuk supaya geutanyoe tahu diri, bèk lagèe panyöt culot. Toh teuma doa mangat mudah paham teuh. Lam taingat pelajaran. Cit keu mandum. ففهمناها سليمان. ففهمناها سليمان. وكلا آتينا حكما وعلما. وكلا آتينا حكما وعلما. وسخرنا مع داود الجبال. وسخرنا مع داود الجبال. يسبحن. يسبحن. والطير وكنا فاعلين. والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم. يا رب موسى وهارون. يا رب موسى وهارون. ورب إبراهيم. ورب إبراهيم. ويا رب محمد. ويا رب محمد. صلى الله عليه وسلم عليهم أجمعين. صلى الله عليه وسلم عليهم أجمعين. اللهم ارزقني الفهم. اللهم ارزقني الفهم. والعلم. والعلم. والحكمة. والحكمة. والعقل. والعقل. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. Nyan doa mangat mudah paham teuh. Nyan boh keudroe teuh, boh keu gob, keu aneuk teuh. Nyoe han jeuet-jeuet jih, han jeuet-jeuet jih. Nyang keu nyan doa. Aphai beutiga lakée bak Allah, pruh dalam ie. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم.